Halo guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel. Rupa-rupanya Presiden Lebay Pas melakukan pembohongan besar dan sikap hipokrit yang ditunjukkan di Parlimen Dewan Rakyat pada hari kemarin. Jadi apa yang berlaku ya berkaitan dengan DNAA yang dikatakan oleh Presiden Lebay Pas ini, katanya di dalam hukum Islam tiada DNAA, yaitu dilepas tanpa dibebaskan. Jadi hari ini ya seorang pemimpin yang memang pakar dalam undang-undang ya melondekan bahwa apa yang dikatakan oleh Presiden Lebay Pas itu adalah satu pembohongan besar dan juga penipuan besar, sebab dia sendiri yang luluskan ya berkaitan dengan DNAA ini semasa beliau menjadi Menteri Besar Terengganu. Itu dia memang mengejutkan sahabat semua ya, apabila seorang berkata kononnya hukum ini tidak ada dalam Islam, tapi sebenarnya dia sendiri yang meluluskan. DNA ini juga ada dalam enactment Syariah Terengganu. Ya, lulus ketika Hadi menjadi Menteri Besar. Ya, itu antara kenyataan ya yang sangat mengejutkan kita sahabat-sahabat semua. Jadi saya ingin membaca kenyataan ini, apa sebenar yang berlaku. Jadi pengurusi Biro Undang-Undang Amanah Zulkarnain Luqman menyanggah kenyataan Presiden PAS Abdul Hadi Awang tiada keputusan dilepas tanpa dibebaskan dalam sistem kehakiman Islam. Zulkarnain yang merupakan pengamal undang-undang berkata, DNA adalah berkaitan dengan aspek prosedur yang kebanyakannya diputuskan berdasarkan ijtihad semasa. Dia juga membangkitkan enactment tata cara syariah Terengganu 2001 yang turut mengandungi peruntukan berkaitan DNAA, yaitu dalam Section 103. Katanya section ini hampir sama seperti Section 254 Karun Keseksaan yang digunakan oleh pendakwa sivil, katanya di Facebook malam semalam. Ya, jadi pada masa yang sama, pada mana-mana peringkat apa-apa perbicaraan sebelum penghakiman diberikan, pendakwa boleh jika difikirkan patut memberitahu mahkamah bahwa dia tidak bercadang untuk mendakwa tertuduh selanjutnya atas pertuduhan itu. Dan sesudah itu semua prosiding atas pertuduhan terhadap tertuduh bolehlah digantung dengan kebenaran mahkamah, dan jika digantung sedemikian tertuduh hendaklah dilepaskan daripada pertuduhan itu. Ini adalah dalam Section 103 yang dinyatakan ya. Mungkin sahabat semua walaupun diluluskan oleh Presiden Lebay ini, mungkin dia sendiri pun tidak tahu ya berkaitan dengan perkara ini, hanya main lulus. Pasal itu sekarang ini katanya dalam hukum Islam tiada DNA. Atau yang kedua, mungkin dia sudah nyanyuk, dia sudah lupa yang dia sendiri pernah luluskan perkara ini. Dalam Section 103 dalam kurungan 2, pelepasan sedemikian tidaklah terjumlah kepada suatu pembebasan, melainkan jika mahkamah mengarahkan sedemikian. Ketika berbahas di Dewan Rakyat semalam, Abdul Hadi memetik kisah bagaimana pemerintah Uthmaniyah Sultan Muhammad Al-Fatih yang juga dikenali sebagai Mamek Penakluk telah didapati bersalah karena tersilap memotong tangan seorang arkitek bukan Islam. Bagaimanapun arkitek bukan Islam itu memilih pampasan seumur hidup dan bukannya meminta supaya tangan pemerintah dipotong juga sebagai hukuman balasan. Menurut Hadi, kisah ini menunjukkan kuasa untuk mengampun, menuntut tindakan semada atau menerima pampasan adalah mengikut budi bicara pengadu. Dalam Islam katanya dilepaskan tanpa dibebaskan mesti dikenakan hukuman, kata Hadi, berkemungkinan besar mengulas kes timbalan Perdana Menteri Ahmad Zahid Hamidi yang dilepas tanpa dibebaskan baru-baru ini. Jadi mengulas lanjut, Zulkarnain Luqman membangkitkan enactment tata cara syariah Terengganu 2001 itu digubal ketika Abdul Hadi sendiri menjadi menteri besar di negeri itu. Justru dia mempersoalkan keputusan Abdul Hadi untuk membenarkan enactment itu diluluskan di depan batang hidungnya sendiri jika ia tiada dalam Islam. Terbaik kena batang hidung sendiri. Jadi katanya lagi, proses penggubalan enactment lazimnya sudah melalui proses jawatan kuasa teknikal. Dalam konteks Terengganu, pastinya mufti dan ketua hakim syariah sendiri akan terlibat. Tambahnya lagi, dalam hal ini Abdul Hadi perlu menarik balik kenyataan bahwa dia ini tiada dalam Islam, kata ahli jawatan kuasa perundangan Pakatan Harapan itu lagi. Semalam alim ulama UMNO Khairuddin Aman Razali yang juga bekas pemimpin PAS menyifatkan Abdul Hadi keliru dengan hukum hakam Islam, memandangkan DNA adalah sebahagian daripada kaidah al-aslu bara'atu zimma. Ketika kaidah itu menyamai konsep seseorang itu tidak bersalah hingga dibuktikan sebaliknya di mahkamah dan secara literal diterjemahkan kepada seseorang pada mulanya bebas daripada tanggung jawab. Khairuddin berkata, ini bermakna seseorang pendakwa dibenarkan melepas
tertuduh jika ada keperluan untuk siasatan lanjut. Wow, terbaik sahabat-sahabat semua. Kalau kita lihat Setiausaha Agung PAS juga pernah menyatakan seseorang itu tidak bersalah sehingga dibuktikan bersalah di mahkamah. Tapi hari ini seolah-olah Zaid sudah dihukum, ya, mereka menghukum Zaid dan juga mempersoalkan kenapa dia dilepaskan tanpa dibebaskan. Inilah sikap-sikap hipokrit, sikap-sikap hanya menganggap mereka saja yang benar, sahabat-sahabat semua. Dan sekali lagi kenyataan daripada Zulkarnain ini ya memberikan pendedahan ya bagaimana Hadi Awang membuat satu penipuan secara terang-terangan di parlimen dengan mengatakan kononnya ya di NEE tiada dalam hukum Islam. Sedangkan ya pada tahun 2001 sendiri ketika dia menjadi Menteri Besar Terengganu, enactment itu telah pun diluluskan. Persoalannya kenapa Hadi berkata seperti itu? Saya punya dua pandangan sahabat-sahabat semua. Sama ada ya Hadi Awang ini sudah nyanyuk, tidak ingat apa yang pernah diluluskannya, atau sengaja ya sengaja membuat kenyataan seperti ini demi dianggap hero ya, seperti mana kenyataannya semalam. Beliau sanggup masuk penjara daripada membayar denda ke atas hasutan yang dibuatnya ya karena mempersoalkan hal-hal dalam pengampunan ya, dan ini adalah perkara yang menghina ya di Pertuan Agong dan juga Majlis Raja-Raja, sahabat-sahabat semua. Jadi kita boleh nampak ya sebenarnya pihak pembangkang hari ini begitu terdesak ya. Mereka mengamalkan politik sempit, politik hasutan, kebencian dan juga fitnah. Yang saya percaya ya perkara ini kalau dibiarkan akan mengganggu gugat keharmonian negara. Karena ramai anak-anak muda hari ini yang dilihat mudah terpesong, mudah terpengaruh dengan fatwa-fatwa yang dikeluarkan oleh pemimpin-pemimpin daripada Bersatu, daripada Perikatan Nasional ini, maupun fitnah-fitnah, maupun dalil-dalil yang kita lihat adalah satu dalil yang menyesatkan. Jadi benarlah, sekali lagi saya selalu ulang nih sahabat semua supaya mereka ingat bahwa apa yang dikatakan oleh Muhyiddin Yassin bahwa PAS adalah parti ajaran sesat, sedikit demi sedikit bukti kebenaran itu semakin terserlah. Ya, kalau baru-baru ini mengatakan kononnya kalau tidak undi PAS masuk neraka. Kalau undi PAS masuk surga. Kalau undi PH dan Barisan Nasional BN masuk neraka. Itu antara kenyataan-kenyataan yang menyesatkan sahabat-sahabat semua. Ya, ada pula mengatakan kononnya ya melawan perjuangan PAS ini adalah melawan perjuangan mau yang menjatuhkan kerajaan mereka, katanya mau melawan apa? Mau melawan Allah, mau melawan perjuangan Islam. Itu dia memang sangat-sangat menyesatkan. Ini bukan saya katakan, tetapi saya petik daripada kenyataan ulama-ulama, pemimpin-pemimpin, menteri besar. Menteri Besar Kelantan juga menyatakan ya dua adun ya daripada Pakatan Harapan dan Barisan Nasional, masing-masing satu kursi di Kelantan, mengatakan ya mereka ini adalah melawan perjuangan Islam. Berbagai lagi sahabat-sahabat kenyataan yang kita lihat sebagai satu kenyataan yang amat menyesatkan. Itu pandangan saya. Bagaimana pula dengan Anda sahabat-sahabat di luar sana? Kiranya Anda mau berikan sedikit komen, pandangan berkaitan dengan perkara ini, Anda boleh berikan komen dalam ruangan komen. Tapi ingat, jangan komen dengan cara berhemah, jangan ikut cara walaun-walaun untuk lebay-lebay, geng sapu bersih, ya termasuk juga geng pengkhianat muda, ya mereka ni apabila memberikan komen penuh dengan hasutan, kebencian dan juga fitnah-fitnah melampau. Sepertinya mereka tidak punya otak, mungkin karena otak mereka tertinggal di dasar Laut Cina Selatan. Jadi terima kasih, sampai di sini saja. Izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan, tapapun kangkap, 2 tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian saya daripada Orang Dapat Channel. Kita berjumpa lagi. Sekian. Bye-bye.